I want to become global talent. They want to grow beyond the local market. We are in an era where AI is not enough. Technology alone is no longer the differentiator. The question is this: are we preparing our communication for that level? Welcome to ฝรั่งอังมอ podcast. Level up your learning one tip at a time. Welcome to ฝรั่งอังมอ podcast. A lot of our viewers and students who are working professionals always tell me, "Kara, I want to become global talent." They want international exposure. They want to grow beyond the local market. อยากมีโอกาสที่จะเติบโตไปในเวทีโลกได้บ้างไม่ได้จำกัดการเติบโตในการทำงานเนี่ยอยู่แค่เฉพาะในประเทศได้ทำงานกับคนต่างชาตินะคะหรือว่าอยู่ในองค์กรที่เติบโตไปในระดับโลกได้ But the question is this: are we preparing our communication for that level?เราได้เตรียมการสื่อสารของเราให้พร้อมสำหรับการทำงานในระดับนั้นแล้วหรือยังSo I didn't want this episode to be just my opinion on what to do, what is global talent. So I looked at some recent research from Mercer, World at Work, RSIS International, and some studies on digital communication for work. And the conclusion is clear. The definition of global talent has changed. Now, let's talk about what global talent means in 2026. In Mercer's Global Talent Trends 2026 report, they state that we are in an era where AI is not enough. Technology alone is no longer the differentiator. Global talent today means someone who can redesign work around human-centric principles. มีมนุษย์เป็นศูนย์กลาง Someone who can collaborate with advanced technology and diverse human teams at the same time. So, it's not just about tools. It's about leading people across borders. Now, add culture to that. A paper from RSIS International highlights the difference between cultural competence and cultural intelligence, or CQ. Cultural competence means knowing about other cultures. รู้ว่าโอเค culture นี้เขาทำงานแบบนี้ culture นี้ทำงานแบบนี้ Cultural intelligence means adapting your behavior in real time within those cultures. That's a real shift, real change. It's not just knowing that Americans are more direct or that Japanese teams value hierarchy. It's adjusting how you present, disagree, or give feedback depending on who is in the room. That adaptability is global readiness. So here's the global readiness checklist. Are we ready? I would love for us to test this practically. So based on the insights from World at Work, IDP Education, who is the one that gives you the IELTS exams, and other research studies, I have decided to compile them together and made a simplified 4-point checklist so we can assess ourselves. Am I ready to become talent? Number 1, the digital ESL checked. There was a 2025 research study on teaching digital ESL, or English as a second language,
communication skills for remote work environments. Digital communication in English is now its own skill set. This goes way beyond grammar. คือ Digital Communication ในภาษาอังกฤษเนี่ยตอนนี้มันกลายเป็นสกิลเซ็ตแยกออกมาอีกอันหนึ่งเลยซึ่งมากกว่า grammar เยอะเลยนะครับ It's about handling Slack style updates like message, chat-like, video meetings etiquette, quick professional messages, project management communication, all in English. Can you send a confident, concise update on Microsoft Teams without overthinking every word? If you can write a formal report, but freeze when typing a short professional message in English, that's a signal. คือให้เขียนรีพอร์ตเต็มๆเนี่ยเราทำมาเป็น10 ปีนี่ไม่มีปัญหาเลยแต่ส่งเมสเสจแบบWhatsApp หรือแบบส่งอะไรเมสเสจสั้นๆที่มันยังคง professional เนี่ยมันเริ่มเป็นประเด็นอันนี้ก็อาจจะเป็นสัญญาณว่าเราต้องอัปเกรด because global readiness today includes digital fluency not just conversational fluency. Checklist number 2, the hard skills checked. According to hiring manager survey cited by World at Work, top skills for 2026 include data analysis and AI tools, of course. But here's the key. Can you interpret data in English and present it confidently to foreign stakeholders? If someone else always translates insights for you, your global mobility might be limited. Checklist number 3, the professionalism checked. World at Work ranks professionalism as one of the most critical soft skills right behind communication. สำคัญมาก That means tone, precision, avoiding sloppy or overly casual language มีทั้งโทนน้ำเสียงที่ใช้เนาะแบบความรู้สึกเวลาได้ฟังคำนั้นๆความแม่นยำของข้อมูลแล้วก็การไม่ใช้ภาษาที่มันห้วนหรือว่าแบบเป็นกันเองจนเกินไป Does your English command respect across borders? Or does it still sound local and informal? Small tone differences create big image gaps. Checklist number 4, the cognitive checked. IDP, the one that conducts IELTS exam, highlights that learning English for global work enhances problem solving and multitasking because global leaders often negotiate, analyze, and interpret cultural cues simultaneously. คือมันแบบฟังแล้วก็พูดแล้วก็คิดไปพร้อมๆกันทั้งหมดเลย Can you handle that cognitive load? That's global leadership. If you felt a bit or very uncomfortable in any of those areas, that's totally okay. Totally understandable. ไม่ใช่เพราะว่าฟังแล้วรู้สึกแบบเรายังขาดอีกเยอะมากเลยจะไปยังไงเรายังไม่โอเคพอ That awareness is very important and it's step 1, especially if you want to become a global talent. ยิ่งถ้าเราอยากเติบโตไปในเวทีโลกแน่นอนอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากที่เราจะได้รู้แล้วก็ปรับพัฒนาเพิ่มเติมนะคะ And the good news is that we can grow the skills to truly become a global leader ข่าวดีก็คือเราสามารถค่อยๆเพิ่มมันไปได้มันอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหทำได้อย่างใจ 100% ณวันนี้ but you can grow the skills
And first, you need to know which skills to grow. So let's talk about the 3 shifts or change that you can do today. Shift number 1, from general English to corporate English. There are differences between conversational English and corporate English. So general English is for travel, for casual conversation. Corporate English requires strategic tone, industry vocabulary, structure, communication. For example, I want to talk about this becomes I'd like to align on this with the stakeholders. Small shift, big impact. So it's not about sounding fancy or using big words.ไม่ใช่เรื่องของการใช้คำหรูหราเพียงอย่างเดียว. It's about sounding credible. Shift number 2, from static leadership to transformational leadership. Our SIS International discusses transformational leadership, building trust and emotional connection. But culture matters a lot. They reference Hofstede's cultural dimensions, especially power distance. In some cultures, hierarchy is expected. มันต้องมีในชั้นลำดับนิดนึงเราจะไปแบบเท่ากันหมดไม่ได้. In others, leadership is flatter. A local leader communicates the same way everywhere. A global leader adapts. That's cultural intelligence. Shift number 3, from tech user to human-centric tech leader. Mercer says AI is not enough. World at Work highlights influence, ethics, and emotional intelligence as key differentiators. ตัวที่ทำให้เราแตกต่างมันคือสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีอย่างเดียว In a world of automation, your ability to deliver bad news empathetically, navigate cross-border conflict, lead remotely through a screen becomes your competitive edge, your advantage. Some studies even emphasizes digital soft skills, leadership through Zoom or video conferencing calls, warmth through text, authority without arrogance. The data from reports and study, Mercer, World at Work, RSIS, all point in the same direction. The bar has been raised. ตอนนี้ bar มันสูงขึ้นแล้ว. Global talent today requires cultural intelligence, corporate fluency, and digital leadership. And of course, if you're listening to this and thinking, I'm already using English at work, but I need to level up. That's exactly why we create this course. Introducing English for Leaders. คอร์สที่ออกแบบมาเพื่อให้คุณไม่ใช่แค่พูดภาษาอังกฤษได้แต่พูดได้โปรแบบผู้นำสำหรับผู้บริหารและผู้นำองค์กรคนทำงานยุคใหม่ที่ต้องประชุม พรีเซนต์หรือเจรจาในระดับผู้บริหารคนที่กำลังทำงานหรือตั้งใจอยากเติบโตไปทำงานในระดับสากลที่ต้องสื่อสารแล้วก็ทำงานกับชาวต่างชาติทั่วโลกทุกเรื่องที่คุณต้องรู้เพื่ออัปเกรดการสื่อสารภาษาอังกฤษให้เป็นมืออาชีพมั่นใจเสริมภาพลักษณ์ให้คุณเป็นผู้นำที่โดดเด่น Leadership Communication Essentials ปูพื้นฐานการสื่อสารให้ชัดเจนตรงประเด็นและเหมาะสมกับสถานการณ์ High Impact Workplace Communication สื่อสารให้ทรงพลังสร้าง Impact ในที่ประชุมนำเสนอได้อย่างดึงดูดผู้ฟังและตอบคำถามได้อย่างมั่นใจ
โหอันนี้ไม่รู้คำตอบเลยไม่มีข้อมูลเลยแล้วจะตอบยังไงมีเทคนิคให้ Mastering Executive Conversations เปลี่ยนบทสนทนาที่ยากให้เป็นเรื่องง่ายให้ฟีดแบ็กได้อย่างสร้างสรรค์เจรจาได้อย่างง่ายดายเขายิงมาแบบนี้เราจะโต้กลับยังไงให้ยังดูดีดูสุภาพแต่ได้ในสิ่งที่ต้องการนะครับ Leading in a global business environment สื่อสารอย่างผู้นำในระดับเวทีโลกข้อควรปฏิบัติข้อควรระวังในวัฒนธรรมการสื่อสารแบบสากลอันนี้ทำได้โอเคในวัฒนธรรมนี้แต่อีกวัฒนธรรมหนึ่งไม่สุภาพเฉยเลยอันนี้ต้องรู้ค่ะยังไม่จบแค่นั้นให้ไปเลย English for Leaders Guidebook คู่มือการสื่อสารสำหรับผู้นำรวมวลีประโยคสำเร็จรูปและสคริปต์ภาษาอังกฤษที่จำเป็นสำหรับผู้นำยุคใหม่ถ้าไม่มั่นใจว่าเราจะเหมาะกับคอร์สนี้ไหมมันจะยากจะง่ายเกินไปไหมใช้เวลาเช็คนิดเดียวค่ะไม่เกิน5นาทีจาก Self Assessment Form ของฝรั่งอังมอได้เลยนะคะ Upgrade your English Elevate your leadership See you in the course You can listen to this podcast anywhere, anytime on your favorite platform. Once you have listened to this episode, I would love to hear what you think. Let me know how we can improve, what topics you want to hear next, or any other thoughts you have got to help us make this podcast even better. And that's it for today. Bye. And this is Farang Amal Podcast. Until next time, happy learning.